Solusi aku ketika anak aku lagi batuk. Hai semuanya, ketemu lagi sama aku Fitri. Karena di depan rumahku ada tanaman kencur, jadi aku ambil sedikit untuk mengobati batuk anak aku. Dan alhamdulillahnya tuh cocok juga di anak aku. Jadi nggak usah repot-repot beli obat di apotik. Ini kencurnya aku ambil sedikit, terus dicuci dulu. Kalau sudah bersih, kencurnya diparut. Dan jangan lupa diparutnya dikasih daun pisang supaya nanti pas mau ngambilnya gampang. Dan untuk airnya cukup 1 sendok makan aja ya bolo, jangan banyak-banyak. Jangan lupa dikasih bawang merah sedikit dan garam sedikit ya. Habis itu dicampur jadi satu dan jangan lupa disaring. Terus ini kata anak aku, katanya obatnya enak, mantap katanya.